Рӕсугъд сылгоймаг йӕ конд ӕмӕ йӕ уындӕй, йӕ курдиатӕй та афтӕ саив кӕны зарӕг ӕмӕ йӕ уайтагъд бауарзын кӕны адӕмӕн. Паддзахадон камерон хор «Алани-йы» солисткӕ, зарӕггӕнӕг Гӕбуты Светланӕ у абон нӕ уазӕг. Светлана, ӕгас нӕм цу. О, бон хорз. Хӕрзӕрӕджы уыд дӕ гуырӕн бон ӕмӕ айс нӕ зӕрдиаг арфӕтӕ уый фӕдыл хъӕлдзӕг ӕмӕ дыл райдзаст бӕрӕгбӕттӕ цӕуӕд. Бузныг, бузныг, Альбина. Ныр 40 азӕй фылдӕр Алагиры районы фидауц у адӕмон кӕфтыты скъуыхт ансамбль «Фат». Ды, Света, уыцы ансамбль архайдтай дӕс азӕй фылдӕр. Зӕгъ-ма, кафгӕ дзы кодтай ӕви заргӕ? 11 азы дзы фӕархайдтон, фӕкафыдтӕн ӕмӕ уыцы ансамблы кафгӕйӕ оркестр сфӕнд кодтой скӕнын кӕфтытӕм зарджытӕ. Мӕ-иу зарын куы байдыдтой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ зӕрдӕмӕ-иу тынг цыди, мӕ-иу сӕ мӕхи хӕстӕгдӕр байстон. Мӕ-иу дӕр се мрӕнхъ ӕрлӕууыдтӕн, мӕ-иу дӕр семӕ зарыдтӕн, мӕ-иу загътой, Светӕ, цыдӕр диссаджы хъӕлӕс дын ис, зарын, уӕд та зарынмӕ бацӕуис, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уӕдмӕ уыцы рӕстӕг ӕз, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зарыдтӕн. Мӕнӕ раздӕр скъолаты-иу ӕдде нӕ уыди хортӕ, мӕ-иу уый тыххӕй-иу ластой сывӕллӕтты уырдӕм о. Ӕмӕ уым байдыдтон ӕмӕ музыкӕ мӕ зӕрдӕмӕ гъеуӕд райдыдта цӕуын. Светӕ, гъер, зӕгъӕм, дыккаг, ӕртыккаг хъӕлӕстӕй алкӕй бон зарын нӕу, нӕ? Уӕлдайдӕр та ӕнахуырӕй. Дӕуӕн дӕ къухы ӕнцон ӕфтынц? Мӕнӕн тынг ӕнцонӕй ӕфтыдысты, уымӕн ӕмӕ йӕ сывӕллон уӕвгӕйӕ скъолайы хоры куы зарыдтӕн, уӕд-иу фыццаг хъӕлӕсӕй никуы зарыдтӕн, уымӕн ӕмӕ уый ӕрдзӕй цы рахӕссы адӕймаг, ахӕм хъӕлӕс ын вӕййы. Мӕнӕн фылдӕр дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг хъӕлӕс. О, мӕ-иу нӕ дирижерӕн-иу йӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдис, ома-иу дыккаг хъӕлӕс дӕр мӕ бон уыди азарын, ӕртыккаг хъӕлӕсӕй дӕр. Мӕ-иу мӕ уӕд иу хъӕлӕсы слӕууын кодта, уӕд та-иу иннӕ хъӕлӕсы мӕ мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр цыди. Уымӕн ӕмӕ музыкӕйы зарӕджы бирӕ хъӕлӕстӕ куы вӕййы, уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕ гыццылӕй нырмӕ уарзын, цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Йӕ училищейы ахуыргӕнджытӕй бирӕтӕ хъуыды кӕнынц абон дӕр Уӕрӕсейы Федерацийы артисткӕ, стӕй дӕсны педагог Билаонты Долорес куыд зӕрдиагӕй куыста демӕ, уый. Афтӕ зӕгъынц, Мӕскуымӕ дӕр дӕу арвыста, нӕ? О, тынг стыр ныфсытӕ мӕ вӕрдта, тынг ӕй фӕндыди, цӕмӕй уӕлдӕр ахуырад райсон. Ӕмӕ загъта, мӕнӕ куыддӕр фӕуай каст училище, аивӕдты училище, афтӕ цӕуыс Мӕскуымӕ. Ӕз та гыццыл куыддӕр атыхстӕн, уымӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕ хормӕ хсайдта. Ис нӕм камерон хор Алани, йӕ разамонӕг Кокойты Агуындӕ, ӕмӕ училищейы ахуыргӕнгӕйӕ йе уже мӕ зӕрдӕ уырдӕм ӕхсайдта. Уый ӕнхъӕлдта, кӕм цӕрон, уый мын нӕй Мӕскуыимӕ, уымӕ гӕсгӕ атыхстӕн. Уӕдӕ йӕ хомӕ фӕдзырдта Элеонорӕмӕ, мӕнӕ дӕм чызг фӕцӕуы, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ размӕ рацу, фӕкӕсӕм йемӕ ахонӕй, кӕдӕм ӕй хъӕуы, уырдӕм. Мӕ мыс куы байхъуыстон, уӕд, зӕгъын, тынг ӕй фӕндыди, цӕмӕй ахуыр кӕнон дарддӕр. Мӕ зӕгъын, на, ис мын, зӕгъын, кӕм цӕрон, уый мын ис, ацӕудзынӕн, зӕгъын. Мӕ ма мын цы гӕнӕн уыди, ацыдтӕн мӕ институт имени Гнесиных, уырдӕм фӕлварӕнтӕ радтон. Фыццаг экзамен ацыдтӕн, дыккаг экзамены мӕхи куы нал федтон мӕ мыггаг, уӕд ахӕм цингӕнгӕйӕ рацыдтӕн ӕз Мӕскуыйӕ, ома цы мӕ фӕндыди, хормӕ бацӕудзынӕн кусынмӕ, зӕгъгӕ. Мӕ мӕ къухы бафтыди абоны онг уым кусын. Света Аланийӕн хӕрзӕрӕджы уыд юбилейон концерт нӕ Евгений Вахтанговы номыл Уырыссаг театры бӕстыхайы. О, ӕрӕджы уыди, 40 азӕн ыл сӕххӕст ис. Уыцы 40 азӕн йӕ рӕстӕмбис кусын уыцы хоры. Абоны онг дзы дӕн разы. Амондджын мӕхи хонын, уымӕн ӕмӕ кусын уым мӕ зӕрдӕ цӕмӕй райы, ахӕм куыст кӕнын. Стӕй ма амондджын дӕн уымӕй, ӕмӕ музыкалон рӕсугъд тынуӕфтытӕ кӕм ис, уыимӕ та ма ӕцӕг бӕрзонд аивадон тынтӕ цалынмӕ адӕмы размӕ фӕхӕссӕм, уӕдмӕ сыл мах мӕйгӕйттӕ фӕкусӕм, афӕдзгӕйттӕ сыл фӕкусӕм, ӕмӕ нӕхицӕн нӕ свӕййынц нӕ удӕн, нӕ зӕрдӕйӕн свӕййынц хъӕздыгдӕр уыцы уацмыстӕ, ӕвӕццӕгӕн. Йер уӕ хоры репертуары ис алывӕрсыг музыкӕ. Цавӕр ӕвзӕгтыл зарут? Фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ латинаг ӕвзаг. стӕй уӕд уырыссаг ӕвзагыл, стӕй уӕд тынг стыр сӕйраг бынат ахсы нӕ хорӕн ирон адӕмон зарджытӕ. Бирӕ сӕ уарзӕм, стӕй уӕд итальянагау дӕр зарӕм. Алы взӕгтыл, ӕвӕццӕгӕн ма. О, англисагау дӕр уыд зарӕм, уӕдӕ мӕнӕ шлягертӕ куы фӕзарӕм, уыдон та англисагау. О. Светӕ, зындгонд композитор Махъоты Ацӕмӕз иу цалдӕр хатты йӕ интервьюты цымыдисӕй радзырдта, зӕгъгӕ, Беслӕнаг симфонийы Светӕ мады зарӕг куы акӕны, уӕд ӕнӕхъӕн зал дӕр дисы бафтауы, зӕгъгӕ, уыимӕ та ма сӕ цӕссыг дӕр фӕкалынц, нӕ? О, вӕййы афтӕ. Уый Иосы симфонийы фыст ӕрцыдис мӕнӕ Беслӕны трагедийӕн йӕ афӕдзмӕ. Ӕмӕ гъеуӕдӕй абоны онг уыцы симфони кӕм нӕ азӕлыди Уӕрӕсейы къуымты, ахӕм бынат, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ нӕй. Уӕдӕ ма фӕсарӕнтӕм дӕр фӕсарӕнтӕ ис схонӕм, схонӕн Азербайджаны дӕр уыдыстӕм ацы симфониимӕ. Ӕмӕ диссаг уый вӕййы, ӕмӕ херм иронау кӕм ӕмбарынц, нӕ? Фӕлӕ нӕ йӕ зонын. Гъе, мӕхицӕй дӕр куыд зӕгъон, афтӕ йӕ азарыдтӕн, фӕлӕ сӕ зӕрдӕ куыддӕр айсы йӕ, йе та музыкӕ у уыйас зӕрдӕ зӕрдӕриссӕн, ӕвӕццӕгӕн, нӕ йӕ зонын, ӕмӕ сӕ цӕссыгтӕ цӕгӕйдӕр фӕкалынц. Стӕй Ацӕмӕзӕн мӕ фӕнды уӕлдай бузныг зӕгъын, Ирыстоны бирӕ зарӕггӕнджытӕ ис, фӕлӕ йе взӕрст мӕныл кӕй ӕрлӕууыди, уый мӕнӕн у тынг ӕхсызгон. Ирон мад, мады ролы цӕмӕй, цӕмӕй йӕ ӕз равдисон, уый тыххӕй йын стыр бузныг. Светӕ, ды ма кусыс сывӕллӕттимӕ дӕр, нӕ? Ахуыр сӕ кӕныс зарыныл, зӕгъ-ма, дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ацы куыст? Тынг цӕуы, тынг. Раздӕр мын зын уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕн ӕмӕ фылдӕр тӕккӕ куыд у гӕххӕттыты куыст, фӕлӕ ӕрцахуыр дӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕнӕ ахӕм гыццыл мыстытӕ мӕ размӕ куы ралидзынц, уӕд адӕймагӕй йӕ зынтӕ дӕр ферох вӕййынц, йӕ мӕстытӕ дӕр дзы ферох вӕййынц. Стӕй бирӕ мын сты, цыппар 20 сты ӕмӕ ӕрмӕст ахуыргӕнӕг сын цӕмӕй ма уон, фӕлӕ ма сын хорз ӕмбал дӕр цӕмӕй уон, ууыл дӕр архайын. Стӕй ма мын афтӕ фӕзӕгъынц, ды нӕ мад дӕ. Уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ цӕуылдӕрты дзурӕг у, кӕй мӕ уарзынц, мӕ мын аргъ кӕй кӕнынц, уый. Ноджы фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ уӕ къухы бафтӕд, Светӕ. Мах та абон ӕнӕ заргӕйӕ нӕ ауадздзыстӕм. Цавӕр зарӕг нын балӕвар кӕндзынӕ? Балӕвар кӕндзынӕн уарзоны зӕрдӕ. Йӕ ныхӕстӕй ныффыста Гаглойты Анатолий, музыкӕ Золойты Белла, бакуыста та йыл Леонид Тибилов. Цӕй уӕдӕ хонӕм дӕ нӕ сценӕмӕ, Светӕ. Бузныг, бузныг.